żywią i bronią. Od stuleci powiewa na sztandarach polskich chłopów i rolników. Polska zawsze mogła na nich polegać. Nigdy nie zawiedli. Tak jak w 1920 roku, kiedy w czasie wojny z bolszewikami na wezwanie Wincentego Witosa walczyli o niepodległą Polskę. Tak jak podczas II wojny światowej, kiedy w batalionach chłopskich i na wszystkich frontach świata byli ludzie polskiej wsi. Bronili polskiej ziemi, kiedy w czasach PRL-u stanęli do walki o wolne związki zawodowe. Dziś rolnicy budują markę Polski. Są konkurencyjni wobec innych europejskich producentów. Przez stulecia jedno się nie zmieniło. Żywią i bronią. Polska wieś zachowała to, co w życiu najważniejsze. Bóg, honor i ojczyzna. To fundament, na którym budowaliśmy niepodległość. Nie byłoby wolnej Rzeczypospolitej bez polskiej wsi.